Inkosi ke mayisikelele mabe nathi igama lenkosi masibulele ke bathandekayo ukukhatshwa ngubaba azosibeka kule ndawo. Inkosi sikelele azosibeka kule lali basengcweleni. Inkosi mayisithande sibulele umntana. Inkosi sike bakaloku sinenyama esiphila kwimboleko. Inkosi mayisikelele siyambonga kuba ungcwele onamandla kangaka uzosifikisa apha. Phambi kuba siqhubeke kuba kukho into amaphela afuna uqala yenze phambi kuba siqhubeke ndawanika kodwa bafuna uyenza ugqiba kwethu akho nqa siqhubele inkonzo. Sikuyo inkosi sikelele zawunika utata bemnye bathandekayo asikelele elinqiwo. Inkosi sikelele ngokwasezilalini kuba uqanda inqiwo bathandekayo kuthi abakuzinto zakomkhulu andithi na kuselwe phaa kusikelwe linqiwo ndithi njalo na kuselwe kube mnandi bathi abantu inqiwo likabani lisikelelekile. Nakuke sifika kwindawo nje sisicela ukuthi makube kubane alisikelele kuze lisikeleleke. Amen. Kuba sikhatha imilingo. Amen. Nezothuzo zikaSathane inkosi sikelele sinqanda zona kwenza ukuthi bangabe komnye kuthiwa umuntu onyuke esihla pha. Inkosi sikelele sawucela nje utata uzathi umntana bawo bonkozana sithandazelele lo mzi emveni kosikalele enkonzo. Asimeleni egameni loyisene lonyana nelomoya ingcwele. UNkulunkulu onamandla naku silapha ngoku kule ndlu yokugqibela yale ngwilo. Sithi ke ngoku uNkulunkulu sikelela le ndlu uyithamsancelisa. uNkulunkulu onamandla konke Jehova esikwenzayo asikwenzi ngokuthanda kwethu sikwenza ngokuthanda kwakho. uNkulunkulu onamandla sinethemba ke ngoNkulunkulu uyakwenza njalo. Siyabonga. Amen. Amen. Masibulele sawufumana izwi lethu incwadi kaYobhi isahluko ke sesihlanu verse ku25. Utata umkwetini kavotile uphingilili 25. Uyazi ukuba ininzi mntakavotile imbewu nenzala yakho injengomfino wehlabathi. Uyakungena ke engcwabeni womelele njengokungeniswa kwesithungu ngexesha laso. Mthobeni bantwana bakaThixo. Bonke abantu bayohlula. Makubekho into ejija ibhekeza. Bayohlula bonke. Bonke abantu bayohlula bayohlula bayohlula. Korinte awuqala isahluko ku15 ivesi ku35. Usuka ubani athi bathini na ukuvuka abafileyo bese banamzimba njani. Usole kuqonda wena into oyihlwayelayo ayenziwa iphile ukuba ikhange ife. Kanjalo lonto uyihlwayelayo akuhlwayeli sona isiqu sento esiya kubakho. Uhlwayela ukhozo nje. Lungathi lube lolengqolowa nokuba lolwezinye inhlobo
uthixo ke ulunika isiqu njengoko athandileyo, eyileyo imbewu inika isesa isiqu. Onke inyama ayinyama enye inyama inyama yabantu, enye inyama yenkomo, enye inyama yeyentlanzi, enye yeyentaka. Kukho isiqu esisemazulwini nesiqu esisemhlabeni. Nesiqu esisemhlabeni kuba bubodwa ubuqaqawuli basezulwini, bubodwa ubuqaqawuli obusemhlabeni, bubodwa ubuqaqawuli belanga, bubodwa kanjalo ubuqaqawuli benyanga, bubodwa ubuqaqawuli benkwenkwezi, kuba inkwenkwezi yahluka kwenye inkwenkwezi ngobuqaqawuli bayo. Lunjalo kanye novuko labafileyo, umzimba uhlwele ungenakonakala uvuke. Uhlwele uswele imbeko uvuke unobuqaqawuli, uhlwele uswele amandla uvuke unamandla. Umzimba ongwemvelo kuvuka umzimba ongomoya, kuba umzimba ongwemvelo kukho umzimba ongomoya. Ngokunjalo kubhaliwe kwathiwa, owokuqala umntu Adam waba ngumphefumlo odla ubomi, owugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Ke akuqali okomoya, kuqala okwemvelo kwandule ukuza okomoya. Owokuqala umntu uphuma emhlabeni ungomhlaba, owesibini umntu inkosi uphume emazulwini. Into ayiyo omhlaba bakwayiyo basemhlabeni, kanjalo nento ayiyo osemazulwini bakwayiyo basemazulwini. Njengoko sawambathayo umfanekiso womhlaba siya kwambatha nomfanekiso wasemazulwini. Amen. Masibule ukufunda kwemfundo ngoku nangona phakade. Amen. Masivale namehlo. Baba oyingcwele, ngezwi lakho Thixo, wena waseNazarete, Nkosi yaphakade, besikule ndawo ke phezu kuba sazi uba Nkosi kumkani kakumkani uthe Nkosi sisuka emhlabeni siphinda kwasemhlabeni. Hlangabezeke lo mkhonsi Nkosi yaphakade, umnika amandla amandleni kwelozwe Nkosi yaphakade, kuba siyazi bezwini lakho Nkosi yaphakade zonke izinto zinako kwenzeka ngambala amagama nguyise ngunyana kunaphakade. Amen. Lena inkonzo igqithile. Amen. Now sawuya kwinkonzo yesibini. Babelani igama lenkosi. Inkonzo yesibini ke ngoku ezawusetyenzwa ngutata uba uMadiba, inkosi sikelele, ozawuchaza ukuthi yintoni igama lenkonzo yesibini esiya kuyo. Amen. Ngoku ngalo masawutsho ingoma ke ngoku ikwari kakhulu, siphinde so ngamandla ndinike ke uba uSinandile. Singena kwesi sigaba apha ndibona kukho into egqunyiweyo izawuchazwa incwadi uba yintoni. Andiyazi mna, mhlawumbi xa sele ityhiliwe kungona sizawuyazi into yobana yintoni le igqunywe apha. Mandigqithe kule ndawo. Boba bamnani boma ngokabhethana ikhaya lekumhlaba wase-Statesbridge. Ndingumzalwane wesiduko. Abazalwane banamhlanje iziduko abanazo. Kodwa xa zibiza abize ngegama lotata owazala ootata bakhe, athi ndiyinto kabani bani, kodwa xa umbuza isiduko akanaso. Ndingubhayi kaKhetshe kulaa mhlaba wase-Statesbridge. Ndingapha ke kwelaseKapa kuba siyowuxelengela inyama. Sidibene apho ke nabantwana balotata, sadeske sazodibana nomama wakwakhe. Silapha ke ngoku aba bantu babini bathathu balungisiweyo, babini bangasentla, oyi-1 usezantsi. Aba bangentla babini ndizawucela usondele ngapha sisikancinci azujonga. Into esizawuyenza sizawusonga eli lapha linyuke lizothi xa kule ndawo. Usisi naye alunge kwelaa cala
sizawusongela lapho linyuke lizothi xhaxhe kule ndawo sikwazi ufumana umbhalo emngeni bona. Mfundisi wami Mntakancindi, incwadi kaSamuweli ngowesibini linye lesibhozo asifunde lapho mfundisi wami. Incwadi kaSamuweli yesibini njengoba selethile utata ngesahluko seshumi elinesibhozo ngevesi yeshumi elinesibhozo ifundeka ngolu hlobo. Ke kaloku uAbisalomu ekudleni kwakhe ubomi wayethabathe wazimisela ilitye elisentilini yokumkani ngokuba ebesithi andinanyana wokulikhumbuza igama lam. Walibiza ngegama lakhe elo litye labizwa ngokuthi Amen. Amen. Ndicela ke Nkosi sibane ninyuse. Ninyuse kancane lo qabela ngaphezulu. Aze ke ngoku lo umezansi asifundele ukwenzela ukuthi sithi ukuthi eli litye ithini into yalo. Sifundele ke sisi. In loving memory of my husband, our father, our brother and grandfather, Gwedini Kapekile. In loving memory of my husband, our father, brother and grandfather, Gwedini Kapekile. Service held by power of Zion Apostolic Church of Southern Africa, Palestine, Peace Bay. Hallelujah. I-date yozalwa 9 kaJanuary 1950 waze washiya nge-3 kaMay 2026. Uyangcwatywa ke namhlanje nge-16 kaMay 2026. Ngosisi. Bomfundi. Ngiza nayo tata sifuna uvunda ba wathini uAbsalomu. Sifuna uvunda ba uAbsalomu wathini mfundisi wami mhla naye. ngokuba ebesithi andinanyana ukulikhumbuza igama lam. Walibiza ngegama lakhe elo litye labizwa ngokuthi sisikhumbuzo sikaAbisalomu unanamhla. Hallelujah. Bantwana bakatata uVutile mali litye likatata uVutile. Into endiqiniseke ngayo lo mbhalo ubhalwe apha ayinguwongo olucimayo. Nezizukulwana zezizukulwana eziza kubakho kwelikhaya sizawuthi xa zimane zibuza into kokuba ngaba utata wezalwa ngubani ubani ezalwa ngubani bacaciswe. Bathi abantwana xa becingile ukuyovela xa befika apha bafika umbhalo ungacimanga ngoba kaThixo umbhalo awucimi. uMoses xa izawela iJordani uhamba namadoda athi uThixo kuye thatha amadoda 10 abeka amatye amagqithi wawo kwathi ukuwela iJordani afike ngaphesheya komlambo uthatha amafutha ubhale kula matye nanga amatye namhlanje abhaliwe apha akaba uvotile. Mfundisi ngena kule ndawo yesibini tata wami ukwenzela into ba kula ncwadi kaYoshua sisine uhle nayo mfundisi wami silungiselela into ba
sizokwazi nohamba le ndawo imbi kakhulu le ukho abantu abazawuthatha ixesha inyuka apha izamfundisi amen mfundisi incwadi kaYoshua ngesahluko sesine inhloko ndaba ukumiswa kwamatye esikhumbuzo ifundeka ngolhlobo wawabiza ke uYoshua amadoda ali-12 ebawamisele koonyana bakaSirayeli indoda yanye esizweni wathi uYoshua kuwo gqithani phambi kwetyeya kaYehova uThixo wenu niye eYordane phakathi nithabathe ileyo indoda ilitye libe linye ilibeke egxalabeni layo ngokwenani lezizwe zoonyana bakaSirayeli ukuze oku kube ngumqondiso phakathi kwenu xa bathe banibuza oonyana benu ngexesha elizayo besithi ayintoni lamatye kuni nothi kubo amanzi eYordane anqamka phakathi kwetyeya yomnqophiso kaYehova ekuwelweni kweYordane anqamka amanzi eYordane lamatye oba sisikhumbuzo koonyana bakaSirayeli kude kuse ephakathini amen kuzaba kumbuzo abantu bayabuza xa bangaqondiyo kuzaba kumbuzo obuza into bangabana ayintoni nalamatye nizabachazela abantwana into ba esi sisikhumbuzo kwelikhaya kwakukho utata okukhabibhekile owazala abantwana abathile nabathile kude sike kuzofikelela apha kuni nina kanye bantu babuzayo into ebangela into yoba abantu benze ezi zinto balungiselela ixelizayo ngoba kukho elixelizayo ngokwexesha lemibuzo uba uvotile sivile into yoba unonyana unentombi aba bantwana ngenye imini bazawubuza ebudaleni babo okanye abazukulwana bonyana bakathatha uvotile nentombi zikathatha uvotile bazawubuza into yoba utata wenu wafihlelwa phi na xa kufikwa kule ndawo boba bamnani boma ngenxa yeli litye lisisikhumbuzo akukho nto izawukhangelwa kodwa umntu uzawuvela ngqale ngoba nali litye elibhaliweyo libhala utata uvotile bantwana bakatata uvotile femeli yamaphela le into yenzelwa apha yenziwa nini kodwa izophelela kuyo abantu kabonqeni ukwenza izinto batshintsha ukwenza kukho abantu bam abangafuni ukwenza izinto ekumele kube senzile ithi indoda mna ndaginywa Yesu phakwela kuthi kukho utata wayethi xa amadoda esombatha ingubo ngexesha lokumbatha ingubo asondele ezintangweni elungisa imicimbi ekhaya athi mna soze ndisondele kwezaa zinto ngoba zizinto zobumnyama kodwa kwathi xa kufika ixesha lento yoba makabuya ngcwatywa wabeseke yolele efemelini ngoba ekuphileni kwethu sithetha nantoni na eyolele efemelini wathi bantwana bam mhla ngabhubha mna ningandombathise ezaa ngubo zombathwa ngotata into endifuna nindenzele yona funeka nindinika isuti amfaka isuti abantwana ngoba utata utshilo lahamba ixesha waphela unyaka ekupheleni konyaka kungeli xesha kanye lotata afikayo kozisemkhulu ngoba ithi incwadi yeBhayibhile indoda xa indulukileyo emhlabeni ithatha inyaka ukuhamba isiya kwifemeli yayo engasekhoyo uthi xa ifika apho lo tata afika enxiba isuti bathi abatata sikwazi bathi abatata asikwazi wabuya weze bantwaneni wathi ebantwaneni bantwana bam ndenza impazamo ndathi kuni ndinxibiseni isuti ndandinxibisa isuti ngoba ndandiyithanda kodwa ngoku ingxaki apho ikhoyo ikwaba kuthi abangaphambili bathi andinakufikelela ndihlale phakathi kwabo ndingompethanga ngoba ndikhangeleka ndingazeki
amen. Ezinto ke zifuna ziqwalasele. Singathi xa sonqena ukwenza amatye azawunceda isizukulwana nesizukulwana. Sithi thina saginywa uYesu. Bazalwana uYesu akaginywa. uYesu yamkela. Thina samamkela uYesu sisenziyo. uYesu yamkela. Ulandele imigaqo nemiqaliselo. uThixo akunika yona kuphela. Akudingeki into yoba uqwaliliswe uhambe uxelela abantu izinto onqwenela ubaxelela zona. Bantwana belikhaya ndifuna ukuthi kuni anenzanga ndirongo, mabhele anenzanga ndirongo, kodwa into eniyenzileyo nizawuthi nina sela ningasekho abantwana benu xa besenza izinto bamane ukuthi ezi zinto zenziwa ngotata omkhulu obani bani, ezi zinto zenziwa ngotata omncinci abangobani bani. Amen. Sisikhumbuzo niyayazi mozi into yoba into yenziwa icime xa kungekho nto imisiweyo yokukhumbuza ihambe icime. Abantu banamhlanje ke basebenzisa zanto kuthiwa zi-social media, izinto bazithatha bazifake phaya, athakukhumbula aye kulaa nto ayifake kwi-social media yathi ngonyaka othile kwake kwenzeka into ethile efemelini yam, unobangela into yoba makayifake kulaa social media ulungiselele ixesha elizayo. Yile niyenzileyo mabhele. uThixo anisikelele, uThixo anithamsanqelise ngalo msebenzi niwenzileyo. Sifikelele kwivaleni ukwenzela into yoba sinyukeni siyuqabelane ngaphezulu ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Ndizawucela ke Nkosi yam, ndicela wena ntombam samkelele nje uveke Nkosi yam ukwenzela into yoba ifemeli izokwazi ukusebenza umsebenzi wayo. Wedwa umthombo apubanga samkela ufefe emva kwalo msebenzi omhle wonke. Sithi makubekho ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu omaluhlale ezinhliziyweni zethu sonke. Luthi uthando lukaThixo uyise Kristu luhlale phakathi kwethu, negama lonyana wakho Kristu luhlale phakathi kwethu, ekugqibeleni nobudlelwane bomoya ingcwele kuthi sonke uhlale ngaphakathi kwethu. Amen. Sinikela ke kwifemeli ke iqhubekeke nomsebenzi. Nkosi mahlala inkosi. Oh, dude.
Malibongwe ke igama lenkosi. Mandibulise okokuqala kwikhaya laseMabheleni nekhaya lakwasukwini nabo bonke abantu abathe basondela torhwana. Ndibulise nakubantu belali ngokubanzi torhwana. Bonke abantu abathe bazidina bazokuba kule ndawo namhlanje ndiyababulisa ngolwango lomfeli wethu onguYesu Kristu. Ukuba bendibazi ke ubukhosi balapha ngendikhahlele. Kodwa ke ndiyabulisa ubukhosi balelali. Haleluya. Ngoku ke ndizama ukuqokelela ingqondo zethu torhwana ukuze sizazi ukuba siphi ngoku. Singaphazanyiswa zizinto ezimana ukudluliswa zokuba abantu abaneswekile bazixhase torhwana. Zingasiphazamise zonto. Thabatha iapile lakho kodwa ingakuphazamisi lonto. Ndiza kucela ke ngoku into yoba sivume ingoma yokubhedesha yalapha ePower of God ukuze sizawukwazi ukuqala kaniqale nivume ingoma kuqala ezawuthi beshushu ezawuthi sise sonke emadolweni sizawukwazi ukuya ngasembhedeshweni sizoqala inkonzo yethu ixesha asinalo lincinci kakhulu. Egameni loyiselonyana lomoya oyingcwele moya onamandla sihlangene kuwo lomnquba ngenxa yenkonzo yakho umnwe wakho the walatha kule ndawo umoya oyingcwele. Sicela wena ke Nkosi ukuze ube nathi kule ndawo ngoba ngaphandle kwakho akukho nto sinokuyenza umoya oyingcwele. Sicela wena ke Nkosi uhlale kuye lowa usincede Nkosi inkonzo yakho ingaqhutywa sithi kodwa yenziwe nguwe uyenza ngemilomo yethu. Kumkani olungile siyakuthemba ke Nkosi ubusincedile izolo kwaye siyakuthemba nangaleli xesha ukuba uza kusinceda umoya oyingcwele. Sincede ke Nkosi hamba nathi kuyo le ndlela usinika amandla okuyihamba zeluthi nosapho umoya oyingcwele lithi lisakufikela zinkumbulo lisiva kabuhlungu kodwa ube nguThixo wena ulungise zonhliziyo zingabi na ukwaphuka ngayo uKristu inkosi yethu. Amen. Ndicela ke sivume ingoma yethu yokubhedesha yale nkonzo ukuze sizokutshila incwadi zethu zemibhedesho.
Masifumane ke incwadi zethu zemibhedesho. Incwadi yethu yokuqala yemibhedesho sizayifumana kwincwadi yeNdumiso 95. Inhloko ndaba umbongo kuThixo isilumkiso malunga nokungeva. Izani simemelele kuYehova sidume kwiliwa lokusindiswa kwethu. Masize phambi kobuso bakhe sinombulelo. Masidume kuye ngengoma ngokuba uThixo mkhulu nguYehova. Ukumkani omkhulu ngaphezulu kubo bonke oThixo. Uzizisa esandleni zakhe ingotsi zehlabathi. Nencopho zentaba ulolwakhe ulwandle kuyena walenzayo. Nomhlaba omileyo zawubumba izandla zakhe. Izani siqubude siguqe sithobe phambi koYehova umenzi wethu. Ngokuba nguThixo wethu yena thina ke singabantu bokwaluswa nguye nezimvu zesandla sakhe. Namhla ukuba ninokuliva ilizwi lakhe musani ukuyenza lukhuni inhliziyo yenu njengeyaseMeribha nangemini yaseMasa enhlangu. Oko bandilingayo yihlo bandicikida bewubona umsebenzi wami iminyaka yaba ngama-40 ndiququkile sesizukulwana. Ndathi ngabantu abanhliziyo zindwendwayo abazazi indlela zami bona. Endafunga nomsindo ukuthi inene abasayi kungena ekuphumuleni kwami. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Masifumane ke incwadi yethu yesibini yemibhedesho. Incwadi kaMateyu ngesahluko sesi-5. Inhloko ndaba intshumayelo yasentabeni abanoyolo. Yona ke iza kufundwa ndim ndodwa abangcwele. Utheke yakuzibona izihlwele ezo wenyuka intaba. Waza ukuhlala phansi beza kuye abafundi bakhe. Wawuvula umlomo wakhe wabafundisa esithi, banoyolo abangamahlwempu ngomoya ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Banoyolo abakhedamileyo ngokuba bayokonwatyiswa bona. Banoyolo abanobulali ngoba umhlaba bayakudla ilifa bona. Banoyolo abalampela banxanele ubulungisa ngokuba bayakuhluthiswa bona. Banoyolo abanenceba ngokuba bayakwenzelwa inceba bona. Banoyolo abahlambulukileyo inhliziyo ngokuba bayakumbona uThixo bona. Banoyolo abaxolisi ngokuba bayakubizwa ngokuthi bangonyana bakaThixo bona. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisa ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Ninoyolo nina xa bathe abantu banengcikiva banitshutshisa bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka ngenxa yam. Vuyani nigcobe kunene ngokuba umvuzo wenu mkhulu emazulwini kuba benje njalo ukubatshutshisa abaprofeti ababekho phambili kwenu. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Siza kufumana ke incwadi yethu yokugqibela. Siyifumana kwincwadi kaLuka. Isahluko 11. Inhloko ndaba umthandazo wenkosi. Yona ke bangcwele asizukuyicula njengesiqhelo. Ngokomgaqo wale nkonzo siye siyithethe singayiculi. Sawunceda nani ke kuloo ndawo bangcwele ni-understande ngoba siza kuyithetha ngemilomo. Ifundeka ngolhlobo ke. Kwathi esendaweni ethile ethandaza akupheza wathi othile wakubafundi bakhe kuye, Inkosi sifundise ukuthandaza. Kwanjengoko uYohane wabafundisayo abafundi bakhe. Utheke kubo xa sukuba nithandaza yithini, bawethu semazulwini malingcwaliswe igama lakho, ubukumkani bakho mabufike,
intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwe emazulwini. Siphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, sixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela abo basonayo thina. Usisindise namandla wakho. Amen. Vumani ke ingoma. Ngomoya, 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 ewe ngomoya, ngomoya kabawo, ewe esenza inkonzo, ebuya kulele, ngomoya, ngomoya, ewe ngomoya kabawo, ewe esenza inkonzo. Umsebenzi ke bangcwele benzokuwenza kule ndawo ngokuqhubeka. Okay, andizokulibazisa. Ndizayithatha le nkonzo ndiyinikele ku-MC ukuze aqale inkonzo. Isizathu ke ukuleqa empangelweni ntokhona sinabantu abaleqa empangelweni. Esicinga into ethi mhlawumbi ngentsimbi yesithathu singakwazi into yoba sibe siyaphunguka kule ndawo ukuze bafike ngomso abanye baphangele tokhona. So ke yiloo nto ke ingathi ndiza kuyileqa le nkonzo. Ngoku ke vumani ingoma ke ndinike u-MC.